Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн уагъд цӕуы акци «Звезда нашей Великой Победы». Йӕ хайадисджытӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Ӕнтыстджын фӕци Знауыры районы хъӕрватон хӕдзарадты арӕзтад. Пъланы ис сӕ рауӕрӕх кӕнын. Задумка у нас еще в этом году поставить еще несколько теплиц, тоже в некоторых селах. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд гом дуӕртты бон. День открытых дверей проводится уже второй раз и уверен, что станет доброй традицией и хорошим подспорьем для многопрофильного колледжа. Уӕлахиздзаутӕ ацӕудзысты Сочимӕ. Цхинвалы ерыс кодтой футболон турниры хайадисджытӕ. Мӕскуыйы Ломоносовы номыл паддзахадон университеты Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Сергей Нарышкин ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Ӕмцӕдисы раззагондӕр университетты ректорты хайадистӕй ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыстой Хуссарирыстойнаг университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Мӕскуыйаг паддзахадон университеты ректор Виктор Садовничий. Бадзырды ис 11 пункты, уыдон нымӕцы иумиаг зонадон-практикон ӕмӕ зонадон-методикон конференцитӕ уадзын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Виктор Садовничий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Тедеты Вадимы райстой уӕрӕсейаг ректорты советы цӕдисмӕ ӕмӕ уый тыххӕй радта бӕлвырдгӕнӕн. Йӕ раныхасы рӕстӕджы Тедеты Вадим бакаст президент Тыбылты Леониды арфӕйы фыстӕг. Хуссарирыстойнаг делегацийы сконды уыдысты зынгӕ ахуыргӕндтӕ Гаглойты Юрий ӕмӕ Дзиццойты Юрий. Президент Тыбылты Леониды бардзырдмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийӕн 15 апрелӕй 30 апрелмӕ лӕвӕрд ӕрцыд отпуск. Уый тыххӕй хъусын кӕны президенты ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Ацы рӕстӕгмӕ хицауады сӕрдары хӕстӕ хӕст кӕндзӕн хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Алан. Ӕрвылаз дӕр цыдӕр фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ уагъд фӕцӕуы ӕхсӕнадӕмон патриотикон проект «Звезда нашей Великой Победы». Ацы акци иу кӕны Уӕрӕсейы 100 горӕтӕй фылдӕр. Цӕмӕй сыл аххӕсса, уый тыххӕй уыцы иу рӕстӕджы акцийы хайадисджытӕ хъуамӕ рацыдаиккой фондз маршрутыл: Архангельскӕй, Брест, Севастополь, Приморский край ӕмӕ Дербентӕй. Фӕндзӕм апрелы Дербентӕй автомарш рацыд фондз республикӕйыл ӕмӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Ручъы туннелы раз уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдысты республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты минӕвӕрттӕ. Проекты нысан у, цӕмӕй сынусон кӕной бирӕнацион советтон адӕмы хъӕбатырдзинад. Второй посыл – это, естественно, празднование 71-й годовщины победы, Великой Победы во Второй мировой войне, потому что ее вклад внесли все. И в том числе на этой земле поливалась кровь. Вот. А с собой мы несем маленькое чудо. Мы несем с собой всенародную плащаницу в 200 квадратных метров, которую намереваемся подарить и оставить в дар для того, чтобы 9 мая вы в унисон с нами, как братья и сестры, пронесли со своим бессмертным полком это знамя. 200 квадратных метров. Автопробег «Звезда нашей Великой Победы» хайадисджытӕ ӕрцыды программӕ нӕ республикӕмӕ у цыбыр, иубонон, фӕлӕ цымыдисон. Абон уыдон хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытимӕ хайад райстой ӕнусон арты фарсмӕ дидинтӕ сӕвӕрыны церемонийӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ ссарыны тыххӕй ӕнусон артмӕ ӕрбацыдысты президент Тыбылты Леонид, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ветерантӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Приветствуя еще раз представителей и носителей мира, хотим заверить, что мы в Южной Осетии будем поддерживать те начинания, которые имеются в России. И нам очень приятно, что город Цхинвал, столица Республики Южная Осетия, стал символом и вошел в число тех городов, которые объединены вот этим движением, вот этим проектом. Глубоко символично, что сегодня в Цхинвале проходит эта акция. Акция, которая говорит о том, что никто не забыт и ничто не может быть забыто. Это основной принцип проекта «Знамя нашей большой победы». Большой победы в Великой Отечественной войне, где наряду с другими народами тогда Большого Советского Союза принимали участие и наши юго-осетинские жители. Автопробегы командир Артем Кашицын раарфӕ кодта ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, афтӕ хъарм сӕ кӕй райстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы уӕлахиз ӕрцыдис Советон Цӕдисы ӕппӕт адӕмыхӕттыты иумиаг тыхтӕй. Уыдонӕй алчидӕр йе стыр хайбавӕрд бахаста немыцаг фашистты тыххӕйисджыты ныддӕрӕн кӕныны хъуыддагмӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты советон адӕмы равдисгӕ хъӕбатырдзинад нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн уыдзӕнис цӕвиттойнаг. Эта эстафета памяти стала уже традицией, которая зародилась много лет назад. И в прошлом году вы все свидетели принимали этот марш. 23 апреля 2015 года нашу делегацию с последним ветераном, который штурмовал Рейхстаг, не пустили в Рейхстаг. Пустили американцев, пустили французов, пустили англичан. Не пустили нашего дедушку, они с ним справились. Но они не справятся с нами. И для нашей команды было дело чести. То знамя, которое разворачивалось здесь, то тепло рук и сердец, которое вы передали, мы отвезли и развернули не абы где, а развернули в Берлине. Развернули у стен Рейхстага, чтобы показать нашу силу и показать всему миру, что не нужно забывать, чьими трудами, кровью и потом была достигнута эта великая победа. Вы знаете, мы прошли много республик, мы прошли много городов, но вот такого приема мы давно не видели, поэтому хотелось бы с глубоким уважением и низким поклоном поблагодарить за все мероприятия, которые сегодня были организованы, поблагодарить всех участников, которые сюда пришли. Акцийы хайадисджытӕ цытджын ӕгъдауӕй райхӕлдтой Уӕлахизы тырысайы халдих, проекты символ. Масштабон халдихӕй, кӕцыйӕ пайда кӕндзысты массон патриотикон акциты рӕстӕджы, лӕвӕрд ӕрцыд фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитетмӕ. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Проект «Наша Великая Победа» хайадисджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕ балцы программӕ адарддӕр кодтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕвӕг мемориалы раз дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрынӕй. Уазджытыл ӕмбӕлдысты фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ам уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы патриотикон хъомыладмӕ. Хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ скъолайы кӕрты бирӕ зынкуыст хъайтартӕн ссис ӕфсымӕрон уӕлмӕрд. Уазджытимӕ ныхас цыд нӕ иумиаг уӕлахизы фӕдыл, хъайтартыл, кӕцытӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты скад кодтой сӕ райгуырӕн зӕххӕн. Уый фӕстӕ уазджытӕ сӕ фӕндаг акодтой 12-ӕм скъоламӕ. Уый хӕссы фыццаг космонавт Юрий Гагарины ном. Имя Гагарина знают все. Во многих городах существуют улицы, проспекты, аллеи. Мы гордимся, что наша любимая школа носит имя Юрия Алексеевича Гагарина. Уазджыты фӕхуыдтой скъолайы музеймӕ. Акцийы хайадисджытӕ 12-ӕм скъолайӕн балӕвар кодтой Юрий Гагарины бюст. Знаете, вы, наверное, первая делегация официальная, которая посетила этот музей, который будет торжественно открыт 9 мая. И с глубоким уважением, я думаю, он здесь будет по праву занимать достойное место, этот бюст от аллеи российской славы. Скъолайы дирекцийӕн та радтой журнал, цыран фыст адристӕ ӕмӕ координаттӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ фӕдзурӕн ис скульптортӕм, цӕмӕй се скъолайы кӕрты ӕнӕаргъӕй ӕвӕрд ӕрцӕуа Гагарины цырт. Рады, что мы можем напомнить людям о тех временах, вернуть патриотизм. Потому что сейчас новое поколение должно знать своих героев в лицо, потому что с каждым годом начинает это все забываться. И мы несем свой долг, свою честь по городам России, и не только, по республикам. Мы очень рады, что нас так тепло приняли здесь. Уазджытӕм стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта сывӕллӕттӕ ӕрмдӕсныйадыл кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы кабинет. Уазджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд цалдӕр хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт куысты. Передадим в музей, в фонд, во Владимир, в Москву. Большое спасибо. Автопробегы хайадисджытӕ бацыдысты кадетон скъоламӕ дӕр. Ацы скъолайӕн та лӕвар ӕрцыд маршал Георгий Жуковы бюст. Мы хотели бы поблагодарить за ту работу, которую вы делаете, потому что кадетство, которое, оно и у нас сейчас очень, знаете, широко распространяется при каждой школе, потому что учащиеся уже с ранних лет приучаются к порядку, к мужеству, знают. готовятся к этому и подходят ближе к военной службе. Уӕлахизы тырысайы халдих проекты хайадисджытӕ ахӕсдзысты дарддӕр. Уыцы стыр уӕлахизы ном хъуамӕ цӕра ӕнустӕм. Ахӕм у ацы акцийы сӕйраг нысан. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Ивгъуыд аз сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты Знауыры районы арӕзт ӕрцыдысты хъӕрмуатон хӕдзӕрттӕ. Проектӕн йӕ фӕстиуджытӕ уыдысты хорз. Паддзахады рдыгӕй стыр ӕххуыс ӕрцыд фермертӕн ӕмӕ сӕ куыстӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ уынаффӕ ист ӕрцыд проект адарддӕр кӕныны тыххӕй. Знауыры районы хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ райтынг кӕныны процесс уыд ӕнтыстджын. Кӕд ӕмӕ эксперименталон проект уыд, уӕддӕр районӕн бантыст хорз тыллӕг ӕркӕнын, кӕцы реализацигонд ӕрцыд нӕ республикӕйы территорийыл. Ацы аз дӕр хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ кӕмӕн ис, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕгмӕ. Фарон хъӕрмуатон хӕдзарадтӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 2400 квадратон метры зӕхх ӕмӕ дзы сарӕзтӕуыд 10 хъӕрмуаты. Ацы хӕдзарад райтынг кӕнын кӕй бафӕндыд, уыдонӕн сӕ кӕрты ӕвӕрд ӕрцыдысты хъӕрмуаттӕ. Бакуыстой сӕ ӕмӕ ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг. Иумиагӕй тыллӕг ӕрконд уыд фӕндзай тоннӕйӕ фылдӕр. Эксперименталон проект ӕнтыстджын кӕй уыд, уый тыххӕй та ацы аз районы къухдариуӕгад фӕнд кӕны хъӕрмуатты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Задумка у нас еще в этом году поставить еще несколько теплиц, тоже в некоторых селах. Все, которые поставили теплицы, они все довольны. В этом году мы будем теплицы ставить другим семьям уже. Хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ кӕмӕн ис, уыдон ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыгдӕр тыллӕгмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон ныр сахуыр сты ӕмӕ базыдтой хъӕрмуатон хӕдзарады куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Байтыдтой пъамидоры тауинаг ӕмӕ ныр ӕвзартӕ майы мӕйы рахӕсдзысты зӕхмӕ. Ацы проект реализаци кӕнынӕн хицауад рахицӕн кодта финансон фӕрӕзтӕ. В прошлом году мы задумали сделать 10 теплиц. Правительство нас поддержало. И в прошлом году 10 теплиц мы поставили семьям малоимущим и другой категории тоже. Ацы аз дӕр та ӕнӕхимикон сыгъдӕг продукци реализацигонд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы территорийыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынаты ӕркӕнгӕ тыллӕг та хуыздӕр у ӕрласгӕ продукцийӕ. Йӕ ад дӕр ӕмӕ йӕ гъӕд дӕр бӕрӕг хицӕн кӕнынц ӕрласгӕ продукцийӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы скъолаты хистӕркъласонтӕн бирӕпрофилон колледжы арӕзт ӕрцыд гом дуӕртты бон. Уыдонӕн колледжы студенттӕ равдыстой сӕ дӕсныйӕдтӕ. Колледжы уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой, цы дӕсныйӕдтӕ ахуыр кӕнынц, уыдонӕй цы базыдтой, уыдӕттӕ. Ацы диссаджы фынгыл цы рӕсугъд ӕмӕ дзаджджын хӕринӕгтӕ ис, уыдон иууылдӕр сты ахуыргӕнинӕгтӕн сӕхи къухӕй конд. Ацы ран фенӕн ис бирӕ бӕстӕты хӕринӕгтӕ: италиаг, францаг, сомихаг, уырыссаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хӕринӕгтӕ дзы ис зокъойӕ, халсарӕй, фыдызгъӕл ӕмӕ ӕндӕртӕй. Хицӕнӕй зӕгъын хъӕуы адджинӕгты тыххӕй, ис дзы алы ӕмӕ алыгъуызон кулинарон арӕзтытӕ. Равдыстӕн йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕ скъолаты рауагъдонтӕ дӕр феной ӕмӕ ацы ахуыргӕнӕндон равзарой сӕ ахуыр адарддӕр кӕныны хъуыддаджы. У нас такая профессия, что даже если им не пригодится, если они будут работать, то хотя бы в жизни стопроцентно им это пригодится. И вот мы решили накрыть такой стол, чтобы дети посмотрели, заинтересовались. Этот стол приготовили полностью наши студенты. У нас, тем более у нас сейчас нам строят новую лабораторию, где будет у нас новейшее оборудование, и наше обучение, думаю, еще станет еще комфортнее, еще лучше. Колледжы фыццаг уӕладзыджы сӕ дӕсныйад ӕвдыстой повартӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг уӕладзыджы та сисамайджытӕ, къафелӕвӕрджытӕ, стӕй ма электриктӕ. Ацы ран фенӕн уыд горӕт Казаны театры чысыл халдих. Афтӕ ма дзы ис, хӕдзары мидӕг электрон хызӕг цы гъдауӕй арӕзт у, уый дӕр. День открытых дверей проводится уже второй раз и уверен, что станет доброй традицией и хорошим подспорьем для многопрофильного колледжа проведении профориентационной работы. Цели и задачи. Показать молодым людям, которые оканчивают школы, что последние годы среднее специальное образование становится более востребованным. Фидӕны специалистты куыстытӕ федтой ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Гаглойты Элисайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы професситӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕ ӕрвылбоны царды, ӕмӕ сӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона, сылгоймаг уа, йе нӕлгоймаг. Уый тыххӕй колледжы ахуыргӕнджыты профессионалон куыстӕн ис стыр нысаниуӕг. Джиоты Оксана, Коцты Аида, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ӕрвылаз дӕр Сочӕйы сывӕллӕтты хӕдзӕртты ӕмӕ скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгты командӕты хсӕн компани «Мегафон» ауадзы дунеон турнир мини-футболӕй. Ацы турниры та хайад райсдзысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты Хуссар Ирыстоны спортивон кад чи хъахъхъӕндзӕн, уыцы командӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд чысыл турнир. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Плиты Янӕйы репортаж. Цӕмӕй футболӕй уӕрӕсейаг турниры хайад райсой, уой туххӕй уагъд ӕрцыд сӕрмагонд матч Цхинвал ӕмӕ Дзауы скъола-интернатты хсӕн. Дыууӕ ахуырадон уагдоны дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕуы спортмӕ, уӕлдайдӕр та футболмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъазты фӕуӕлахиз уыд принципиалон. Ныр 6 азы фӕд-фӕдыл сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц футболӕй. Хуыздӕр хъазджытӕ бынтон тагъд суыдзысты Сочӕйы цӕуӕг ӕхсӕнадӕмон турниры хайадисджытӕ. Алы командӕйы дӕр ис аст хъазӕджы, кӕцытӕ сӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ цӕуынц футболмӕ. Уый размӕ азты Цхинвалы скъола-интернат ӕвзӕрстон турты ссис уӕлахиздзау. Фарон та бацахстой дыккаг призон бынат Сочӕйы, уый та ӕвзӕр фӕстиуӕг нӕу, уымӕн ӕмӕ дзы вӕййы стыр конкуренци. Сегодня играют команды Джавы и Аланы города Цхинвал. Ну, игра проходит корректно, пока замечаний с каких сторон нет абсолютно. И хочу сказать, что данный турнир проводится уже более 5 лет. И в нем каждый раз мы принимаем участие. Были на соревнованиях и в Сочи были. И, кстати, позапрошлом году мы заняли второе место, только проиграли китайцам. Так что очень престижный турнир, очень хорошо организованы всегда бывают эти мероприятия, как в городе Цхинвал, так и за пределами, в частности, в Сочи. Компани «Мегафон» Южная Осетия 6 азы дӕргъы финансон ӕххуыс кӕны ӕвзонг спортсментӕн. Цӕмӕй Сочӕмӕ турнирмӕ ацӕуой, уый дӕр сын ӕххуыс кӕны ацы компани. Каждый год мы проводим сначала локальные соревнования в пределах республики между школами и интернатами по мини-футболу, а затем команду-победитель отправляем на всероссийские, а теперь уже международные соревнования, которые в прошлом году проводились уже 10-й раз на территории города Сочи по мини-футболу, и где наши ребята отлично выступают. Хъазт фӕцис 4-3 хыгъдӕй Цхинвалы скъола-интернаты пайдайӕн, ӕмӕ футболисттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц призон бынат райсын. Мах уже иу шиппарам фӕнджам ссӕм Сочамӕ. Наджы джах фӕйм байд алы аз дӕр. Джах нӕм бакӕсын, принимать нӕ кӕнын джах, алы аз дӕр хорз вӕййы. Мӕ аджы фарон ссӕм дыккаг бынаты. Мӕ ацы аз хъавӕм фыццаг бынатмӕ. Абоны хъазты уӕлахиздзаутӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй, лӕвӕрттӕ ма райстой компани «Мегафон»-ӕй телефонтӕ. Плиты Яна, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.